Järgmisena kutsutakse Mandile number 1, keha kaal 70 kilogrammi, Karl Robin Raud, Romeo Leius. Mattile kutsutakse Eleonora Mäe, Erili Väester. Mattile kutsutakse kaart nr. 183. Kärol Tamsun, Reilita Kärm. Redaction. Martile kutsutakse Janeli Kuuseste Arne Tark. Selle võiduga sai Karol Tamsu. Martile neli kutsutakse kaart nr. 186. Thank you.
Punktivõidu saavutas Romeo Leius, Tartu Kalevinglas.